sarang di kayu tanam. Oh nak taruh jalan kasih tujuan. Olah biro kaset nang kanan masuk di kaset nang katujuh Yo anak orang di Maro Labu ke pasar juo pagi hari. Oh masuk di kaset nang katujuh. Kok lai kasanang dalam hati. Ya pado bakili tapi kain dijahit tentang kapalonyo. O pado barintang jona lain nancak tersambuang curitoku. O sadang de untung tadi si Nurjani ditibo di kelok karang labung. Hadisinan batamu jo barudin o Nurjani dengakan mola. O tumpangkan lario sepeda jani itu katonyo maso itu. Sinandem bilang si Nurjani ditumpangkan sepeda di rumah udo pence. Oh bakato do pence masuk itu. Oh Nurjani dengakan mola. Kok kau tumpangkan sepeda kadisiko yo kunci lah. Kau hilang nak tahu lah itu katonyo kini. Oh menjawab sinan si Nurjani. Biarlah na hilang dah. Biarlah na habis sepeda awak karawon jodoh Baharudin. Olah naik kate oto di belakang dukun sari jo mola kini. Ojo pandu kosati. O dikida bunasar kamanyopir. O disuwo buyuang Baharudin. Di tengah-tengah si Nurjani. Onan la naik kate oto to barangke dengan nyolai nang kamano inyo barangke. Onan apole kato den mola Baharudin. O kambacang kito baretong karuma kawan amboda olunyo. Oh iyo di rumah udopi. Kasinan banapi baretong ke rumah pi masuk itu. Odeklah moto melarikan tibo di simpang masuk itu. Tampak si Raham sedang bawonda. Sinan bakato mola kini Baharudin apo katonyo ke Nurjani. Marukuk kau ini tampak di Raham kuah. Cuy itu katonyo menjawab Jani bagulambe. Mangalo Jani kamanyungku. Anta kok tambah tinggian badan Jani ya. Cuy itu katonyo Jani. Onde da Baharudin dengakan mola. Oh indak katakui Jani di lamun ombak doda. Kok takui di lamun gelombang dah. Ndak kabar rumah tapi pasir doda. Odem bilang cando si Raham. Tampak bana de Raham mula oto Baharudin. O tampak Nurjani ate oto. O tapi balo nang kamawe. Nang gadang-gadang tenju ate oto mae. Oto menuju kambacang yo ke rumah pi masuk itu. Satu tibo di rumah pi labas salam Baharudin masuk itu naik ke rumah. Olah udo lapi. Olah duduk bersama-sama
Duduk Barudin jo Bunasar Sarato Nurjani jo Dukun Sari Sarato juo monakini Panduko Sati Odan pi ila duduk pulau maalun bini piiko Sakalian urang diambacang urang bau pi kasadonyo O maalun supi masu itu molakini yo dek tamu banana lah datang sagan lo supi ndak kadia dia makan tapi dicari lauk ke pasar lauk tak ada masu itu dicari ayam lelia kasadonyo onang kadisamba banana tak ada abarega upi kelakang tampaklah ayam gadang pi Ayam gadang pi sadang tapawi Tigo lenggek kuku ayam pi Lampe ribu diminta orang Tak namu pi menjua Adek supi pado tamunya hendak makan Aiko sana dah bih lah yang gadang pi itu pangana supi Lanyo dah biayam gadang pi itu bana demo lakini Ladi gulai ayam le supi Indak kalamu antaronyo Sadang memasak supi di dalam Urang baretong molakini Nadi luar Sinan bakato dukun sari On Nurjani dangakan mola Baapangana O badan kau layani O menjawab sinan si Nurjani Onde apa sari dan akan mula Kalau menurut pendapat ambo yo pak Awak indak pulang le dopak Awak kamano dah Barudin awak pai pak yo apa O menjawab sinan Panduko Sati Kalau itu nak suai tu dopa dua ambo Kalau menurut pendapat ambo Taruh baralik molakini Tapi panggil tu karabab dua malam O malam pertama panggil bicam O supaya rami orang molakini O supaya rami na mudo-mudo O malam kedua panggil yang karap Kalau si karap kabarabab Sekali di tali alui sekali di tali bawah Dah 10 orang na lalu O beko kok takalo orang kasadonyo O apa menunggu nak di jandela Itu katonyo dukun sari O Nurjani turun di jandela O Baharudin menantikan beko dako jembatan Nalah kasanang hati jani Olah sanang di dalam hati yang sudah kato selesai O ruponyo nasi lah masak ka disupi Sarato kini gulai ayam Lata-lata nasi yo sambah Lata-lata cando gulai ayam Lata panah pi masu itu Onde kadang-kadang bana say ayam de supiko Tapi ndak tahan hati pi iko Nyotanyo juo molakini Apo katonyo si pi iko Ayam aku dah bipi Kadang-kadang nasi ayam itu katonyo Menjawab supi menyolai Oh dicari lauk ke pasar Lauk tak ada molakini Dicari ayam lalape kasadonyo Atu yang kadang awak tu barabi tu mah Atu itu bana molakini Tapi ramaraman pi di wenyo Iyo nak selesai supi kini Lajale sampai 1000 diminta orang 3 lenggek kuku ayam dan nak namu awak dia menjual dek supi itu nanyo gomoso Pane hati pi ino tabadobe ko pai tamu go supi ko marasa dengan macu itu katanya Ola makan bersama-sama Apo katonyo pi katamunyo O tambu-tambu dukun sari
O Barudin ambil sambah dan bawa solo lain. O tapi pi sama suituran suruh ambil sambah. Anam pi jo kuah sajo nyo makan ibo bana yang badabi ma Ibu bana yang gadang tarabi molakini indak kalamu antaronyo sudah makan Barudin minta paramisi. O sarato jauh ni upi terima kasih ni upi banyak-banyak. Sudah basalam naik oto naik Nurjani jo Barudin sarato bujuang Abu Nasar dukun sari jo panduko di belakang. O tamu pai pi bagaduo pi akan mola kamano pai tak kau. O siku tu ayam jantan gadang wak dan tigo lengge kuku ayam lampe ribu diminta orang tak namu wak dan menjual dek kawi tu nang kodabi. Aruponyo mendanga kato rupo itu supi koyo palawan puluh apo katonyo masuk itu tu nak digi makan tamu. Kau nak digi makan tamu kau ai bohlo tu mah. Mendanga katorupu itu lata panas saja pikini ala 2 kali kanai koma badan awak ayam mati baga 20 Ananda bilang pi di sinan la sabah saja pikini ya baga 2 kita le pi malito ulang makan balik tadi kuah-kuahana makan ada daging ada itu katanya. Kita tinggalkan pi jo supi to bilang oto jiwingi listarui kakarang olah buang di Oh tiba di kelok karang lah buang olah turun upi si Nurjani nyo ambil kereta masoi itu. Oto tarui ke padang cupak tuane. O Nurjani nak raso bakureta dek lamu lembek di jalan tibo di rumah masuk itu bakato mande di sinan onde jani dengakan mola kamano jani ko tadi jani mangkok talambek jani pulang mandanga kato rupo itu awak mengeceng kawan deh cu itu katonyo kini lape awak ke guru lawe lape ke lubuk galuang itu bana mula kini akini coiko di bapak mande ko iyo kito kabar lek gadang o bapak sarato mande o jani taraga o nak barabap o bapak o malam pertama panggil Pak Bicam supaya rami ale awak. O malam kedua panggil si Karap Mendanga katu anaknya asal nang hati bapak jo mande alai namu koma Nurjani jadi nak daro labakan dak tukar abab 2 malam jadilah jani dia dipanggil tukar abab 2 malam. Ko ado mula panggilan lain adilah bian beko panggilannya ko ado mula orang nama japui dia de awak malabian nasadape tukar abab 2 malam olah sanang di dalam hati patang kami mulai aleknya lah dapet cando tukar abab lanyo cari candonyo kini nande untuang takadialah malam pertama Pak Bicam malam kedua. Oh apa karap
Ari badaro mulanyo abiju Odem bilang dagang di sinan Latibo di patang kami mulai aleknyo masoi Ola rami urang samalam tu Ola tibo na mudo-mudo tu karabab latibo pulo banamo tu maye bicame Kalau ye bicam kabarabab Orami urang dak tabado Barabah samo barabah timpuo samo timpuo Namatah lah bakato namatah Nanggayek lah 10 Amulai lah tukang babiola Maalun pak bicam babiola Rami urang Ndak tabado Oramila balai Ampiang para kabalay anak taluk kabuang balulamo sampan talata mga kolupo adi pandayuang tuanay iyo tuanay iyo tuanay na orang di Maropane kepasa sadang pukul 2 balulamu ari kopane kacang lalu po di kulinyo itu katonyo apa bicam menjadi sorak jo sore ila kalua lopi Nurjani onde da bicam onde gak goso lah rabak da bicam tu da bicam kanai ati jani di da bicam Malun anak daro menyuruh ke mengosong dia kawan suka putui saluang-saluang nak tantu awak nak kelitak nak merabak di gosong juga aco itu bana menyolai lama jadi sorak jo sore semalam tu ande bilang candonyo kini hari pagi rabak baranti upah diambil di tukang rabak lama hingga apa kamu di tibo di hari onang kadua olah tibo di hari nang kadua oruponyo tu karabab talambek datang yo kaninyo apa ngarap la malam candonyo hari balunjuo tukang biola datang oruponyo lebo cando induk-induk bakato induk-induk kadakara mangat lambek tibo bakato sinan tukang biola pak karap apo katonyo masu itu yo ban sepedanya bocor ni ya acu itu bana molakini adi marah tan sepeda aku ni ya alam itu lah kebalik tu apa maka tu kan bawa itu katonyo kini maalun induk-induk jodoh karap acu bagadu masu itu Hari badaro mulanyo abiju amulai sekali pakarap kabarabab anan dem bilang pakarap kabarabab
Anendene tong sama itu hari badaro malam juo apo katonyo olah tukang larang babe. Oh nanti apa ciliang tapaki muarori lantiang orang dia po sangguni kaci cumaro dicilo orang nah orang juga dari guguk ke pasar ketaluk ni buang apa ketenggang indu-indu sanggu sagadang putih taruang oleh boy indu-indu masuk itu barantila berabak lai sanggu orang sana pakai cean tapi ditukar rabak masuk itu biarlah boy indu-indu namu rabak nyogoso juga itu bana pak karab sekali ditali alui sekali ditali bawah lah badu orang nalalo lanyo cubo sekali lah ila 10 orang nalalo kapatang orang lah bajago kini lah bajago tu nak talok di mata orang hanya cubo sadarok lai hari kiro jam 2 balik malam ala takalok kasadonyo tinggal nan tukang lampu, nan tukang penjago tungku, nan tukang penjago sumu itu saja orang nanado. Keluar Nurjani dari dalam, apa katonyo si Nurjani? Opak karap, barantilah pak barabak pak karap. Mana ada orang nak kemenangan oleh pak karap. Lalu lah pak karap. Jangan takut lo pak karap mah jani juo nak kemenangan bayi gaji pak karap mah. Aco itu kata Nurjani bo jani do pak karap mah pak karap. Tukang biola disuruh lalu ala bagolek se pak karap masuk itu suang bakaru apa karap mah Odem bilang lah upi si Nurjani langsung ke dalam masuk itu olah wasiap upi Nurjani pintunya kunci dari dalam Nurjani turun di jendela dukun sari menunggu molanan di bawah cuy itu bana dengan nyolai nanindak dirantang panjang bana Nurjani jalan dukun sari taruh kaninyo ke jembatan di jembatan oto menantikan oma satu latibo di jembatan Nurjani naik ke Teoto Odem bilang dagang Baharudin apa dan akan mola ikola kepeng untuk apa ikut untuk penduko seketek lo tolong agikan kada kawi sopiroto 5.000 mapa itu orang nanibo bake ambo nyopae selamat tinggal pak dolu yopae kami ka Jambi malam kini yopa apa kami ka Jambi malam kini oto barangke masuk itu dibilang dagang di sinan Nurjani di belakang tempe duduk Barudin sabalasu Abu Nasar nak raso kamamba oto
Ota lampau sakete pasakambang, ampie manjalang ampiang para, tacagui oto disinan. O matilah masin oto Baharudin, tataga oto tapi jalan, ba itu bana masuk itu kiromia o nanta sumbe Oh kita tinggalkan Barudin mula kini sedang rusak oto di jalan. Oto liek lecando mula nan siram. Awak kekawin malam kini lah diantakan de urang bersama-sama lah pakai damping masuk itu. Oh menjadi sorak jo sorai, menjadi damping tengah malam murang manta marapulai. Urang manta marapulai larami urang samalam tu. Oh induk-induk jago sekali. Oh dicalik tukang rabak sedang lalu iyo lah ebo induk-induk ini perkara-perkara jago lah itu orang tiba tu rombongan mana pula yang mendanga katur pu itu terkajut cando tukang rabak lah duduk sama su itu mato digisah di pak tukang rabak apa katonyo masu itu. Ayo biarlah kopi rinci aco itu katonyo kini hari badaru. Oh abiju Ada bilang cando indu-indu dicali air dingin kasadonyo nyeputa sajo kopi jo air dingin onyo agiakan kapak karap tukang rabak air dingin nyoba kato apo katonyo apa karap dingin air mani menjawab cando induk-induk di majo air kangek nak siang hari minum salah sadonado tucu itu katonyo masuk itu rombongan marapulai ladake juo ba itu bana dena nyolai urang bapirato caro disinan tukang rabak menjawe ate rumah yo apo kato rombongan marapulai awu-awu di kandang kudo di bala batuang pelantikan jawe pidato jolong tibo rabab jodendang perantikan itu katonyo rombongan marapulai o menjawab tukang rabab ate rumah apo katonyo masuk itu di bala batuang pelantikan camat lalu di Muaro rabab jodendang perantikan apo sensaro nang katibu itu katonyo tukang rabab menjawab rombongan marapulai
Di bala batuang pelantikan camat lalu di muaro mangkok rabak jo dendang pelantikan gampo kiramat nang katibu. Sinan menjawab tukang rabak, elo-elo guntiang marawa jangan tak guntiang si babaju. Elo-elo jatuhkan da'awa kami menjawab kurang tahu itu katonyo masuk itu. Oh menjawablah rombongan marapulai apa katonyo masuk itu. Anak orang di Padang Panjang nak tarik juo ke Sumani. Dari jauh kami lah datang lah ikut buli kami naik. Mendanga kato rupo itu. Menjawab sinan tukang rabak apa katonyo menyolai. Anak orang dari Sumani nak tarik ke Padang Panjang ko iyo rombongan marapulai nak kekanai agi banamu anak janjang. Mendanga kato rupo itu. Oh menjawab rombongan marapulai apa katonyo masuk itu. Nah orang dari Sumani nak taruh ke Padang Panjang nak jaleh kami ke kanai kayu namanya anak janjang. Menjawab rombongan marapulai apa katonyo masuk itu. Apa katonyo tukang rabak. Rami lah balai Padang Panjang rami menjalang pukul 1. Lah jaleh namo anak janjang agi banamo pasak pintu cuy itu katonyo tukang rabak. Bakaton di induk masuk itu lawan tarui pakarap lawan tarui. Berang hati pakarap matawado lawan jo kau kuai selangir cuy itu katonyo kini. Oh menjawab rombongan mula marapulai apa katonyo masuk itu. Nah orang dari Sumani ke pasar juo patang-patang. Ko iyo kami ke kanai datang garende dari Padang. Lah rami di Padang Panjang rami menjalang pukul 1. Datang garende dari Padang itu namanya pasak pintu. Oh lah naik rombongan marapulai. Oh naiklah rombongan marapulai. Duduk sekali bersama-sama dah sanang hati di dalam. Kadi nikahkan semalam tu. Oh kadi jagokan cando sinurjani. Onde nae jago la nae dari lalu. Ora pulai latibo kau kadinikahkan. Oh pintunya kunci dari dalam. Oh dioyak inyota namu jago. Apa kata orang yang banyak. Lapatu iloru kini nurjani takalo. Dari kapatang dek bajago. Tapi dempang inang anak daro banamo siopek jauh gia. Inyo kan tarui kabalakang nyo naik kate jandela. O kironyo dicalik nurjani. O indah ado. O nyo buka pintu nang gadang. O jani lah hilang dipandangi. O jani tak ado. O nan di dalam bagolek-golek mande kanduang. Onde nak kanduang o jani. O jani o nae. O sampai hati kau jo mande mana. O sampai hati jani jo mande na. O alek rami. O kau tinggalkan mana. Oh alek rami nak kau tinggalkan indah ibu kau jo mandena lah ibu orang ate rumah dapet kabar kapangiriang marapulai. Oh tadi madem bilang cando siram lah kamungko babi si rombongan marapulai. Apa katonyo masuk itu kalakang laram nak daru lari.
Mandangan nak daro lari hari badaro mulanyo abi juo indak dirantang panjang bana. Tahu bana siram urang nama baonyo mungkin Barudin dari Jambi. Onyo buka pakaian marapulai tinggal pakaian biasa saja. Bakatunyo kasih badul dul japi ondaren dul neng kajau tu hari kini dul cuy itu katunyo kini. Si badul lama japi onda cuy itu bana masu itu. Olah di japi onda siraham tapi paluh badul. Adi buenyo onda tibo raham barangke nyuraca onda tengah malam. Kakantu polisi rampai nyoma lapor samalam tu. Oleh ada bilang dagang di sinan. Onde apa lapor lambo. Sinan bakato polisi kambang onde rama pobana kadilaporkan. Ambo kakawin malam tadi yo jaupi sinurjani mapai. Dape nadaro nyolarian orang. Itu katonyo masu itu. Ambo tahu bana orang nama larikan si Baharudin mulakini. Mari dikaja otonyo. Malam kini pae. Dan bilang dagang polisi kambang ruponyo dia suruh pai anggota seorang. Joarip namonyo kini jorip payang ram ko carinyo itu katonyo kini. Joarip kanala bagonceng di belakang. Di bawah cie badi panjang dah disandang sama su itu. Lata sumbu saluang-saluang badiko di punggung Joarip. Onda barangke anyolai kanyo kajabu yung Baharudin. Indak tangguang lari nyonda nyoereng maereng tangga jalan bah itu bana masu itu. Kadang bilang dagang di sini nindak dirantang panjang bana terlampau daerah kambang. Otolah siap kababali. Selesai candonyo buka pasang lasuah cando naik minyak. La data cando di masin oto barangke pika Jambi. Kaja bakaja masu itu indak dirantang panjang bana terlampau candonyo kini mendaki bukit tarata redeng maredeng raham baonda tabi came Joarip di belakang. Onde raham jang kancang bana mo onda rame. Beko salah lo beko lapelo keluratu rame. De raham indak paduli. Nampara lu onda nyogas masu itu. Tabi aso onda 50 cc. Came Joarip di belakang orang dan akan melakukan kababini yang tanti wang kabini dan lo kematian itu katonyo masu itu. Tapi de raham tak paduli. Kota lampau bukit tarata hampir menjalang batang kape. Ajalan kasadang buruk bana ananoto. Iyo tak bisa lari kancang onda bisa milih jalan. Otak kaji upi nurjani kiro-kiro 2 tonggak kawe. Onde da Barudin akan molada. Itu daraham tibo mengaja madai. Polisi bana nyoba wanda tu badia tu sumbur belakang atu itu katonyo masu itu. Sinan bakato Abu Nasar. Onde raham kini. Onde Barudin akan mola raham kanjale di belakang. Disiko dicubokan yo Barudin kepandaian.
Oden bilang dagang di sinan, gayung di waang onda siraham. O Barudin O biambo mambao oto, cuy itu bana nyolai. Nan maalun cando Baharudin dinyatukan sabalun nyatu, dirupukan balun kata rupo, ditabukan hakikat jo maripat, dikanapan apek diri maripat tabu maso itu nyo jantikan cando kaoto, kolak nan sadang nan kabaku, sadah nan sadang nan kaputih. O pinta Barudin nambalaku, kandak nyobana nan kabuli. O malatui roda onda siraham nan dimungko, o tasimpu onda maso itu. Oto tari onda la tingga bakatoram kajuari baka wala pak baka yang ujung melatui banondang mah kona mati den wa anak kabini wa den nang kamati itu bana maki. Oto tari sama su itu latapang mo sajo buyong raham ba itu bana o maso itu Oto tarui sama so itu onda babali pikakan ngambang. Odeklah moto melarikan, o tibo di padang maso itu bakato pi Nurjani yogi lo da Barudin kowe. Untung melatui banondanyo ko indah sansai badanawa, tampak banau jong badiri jani tadi dah. Nam Barudin lagalak sajo ko siko de lambuyanyo ko maco itu katonyo maso itu. Ainda dirantang panjang bana, o Baharudin jobu nasar tigo jauh pi si Nurjani tarui kajambi maso itu. Yo tari kajambi nyolai, kita tinggalkan Baharudin jo Nurjani, o dilie siraham nan di kambang. O letabi malu jo nagari, awak muki janji jo Pak Guru, malangga umanat molakini. O angku kati labai umanat, barumah di kampung koto la muki paci umanat. Ola jatuh raham karyang gilo. Ola gilo ram di kambang, babana kagilo inyo asa basu orang padusi. Kau jani asa padusi nambah suo kau jani, biar gae biar lagadi kau jani, kadang ama kau jani. Adisinan bana tahu mansogi ilo. Malangga pasan sama guru, ba itu bana nyolai. Kita tinggalkan buyuang raham, tolie buyuang Barudin. Sarato Nurjani Josi Abu Nasar, tibo di Jambi maso itu di sinan bana. Oi nyokawin Onani kalainyo di musaji, diambil lah mului si Nurjani,
dibaco katubanika ijab jatuh kabudi jawe kawin Nurjani jo Barudin lah dibaco doa selamat lesanang di dalam hati bahure raso kiro-kiro Onalah sanang di dalam hati awak kanalah sudah nikah. Oh dikirim sure ke kambang. Oh iyo kapado mandejo bapak. Usah kami dicari juo. Kamilah nikah jaudah Baharudin. Oh dikirim kepeng jokin sarung, kain panjang dikirim pulau nang kakambang. Kita tinggalkan daerah Jambi tolie sure kakambang. Tibola sure kajo kepeng, sarato kain jo baju. Oh madem bilang bapak jo mande, sudah dibaca sure anak, bakato inyo masu itu. Untuang ebana bakajan komae. Odem bilang dagang di sinan bakato mande Nurjani. Laco iko pi Nurjani tu ba ada wak. Menjawab bapak bagulambe. Dan kalau laco iko nyo si Nurjani jo Barudin. Dan tak kamu nuntui lah tu. Oh untuang nyobana koma bakajakan cuy itu bana masuk itu. Dan bilang Barudin jo Nurjani sekali sebulan pakirim nyo antakan nyo kirim saja. Oh dari Jambi Oh anyi labamban dari ulu tak kotak-kotak di tapian sainggo iko mula dulu panek nanti yuk makawan pasandian. Kok ado semua di ladang nak boleh menumpang mandi. Kok lai baumu sama panjang kudian bata mulai. Kok ado jarum nampata usah diletak dalam peti. Letak laju di pamatang. Kok ado katonan salah usah dibawa masuk hati. Tolonglah buang ke belakang. Rami lah balai ayaji, Rami menjalang patang-patang. Kok lai tak cinta jo kaset kami. Cari apa Haji Yuskal kasinar padang. Lubuk sari kualo linggam pandan sepanjang muaronyo. Buruk baik tolong diganggam kesan sayu. Oh badaniko batanglah ari sungai lanyo tanang mae. Batanglah ari sungai nyo tanang. Walaupun tanang di walaupun tanang ai deras ke tepi, deras ke tepi. Ai walaupun tanang mae, walaupun tanang. Oh dari katapi, dari katapi.
Ilang labungon de bisa dikarang mae, ilang labungo bisa lah dikarang, ilang nang kanduang mae, ilang nang kanduang kamaka dicari, deka dicari, ilang nang kanduang, ilang nang kanduang kamaka dicari, kama dicari. Bukit Labunian onde la panjang tujuh di Bukit Labunian onde la panjang tujuh dilipe namu di dilalipe namu onde la panjang limo de la panjang limo lalu la dilipe mae lalu la dilipe onde o panjang limo onde panjang limo bukan tinaman onde la sagan tumbuh mae bukanlah tinaman onde la sagan tumbuh bumi tanamu di bumi la tanamu onde manarimu onde manarimu bumi tanamu bumi la tanamu onde la manarimu onde manarimu Tenggila buki ne bulia didaki Tenggila buki bulia didaki lurala dalam lurala dalam dekalola bakalo okalo bakalo lurala dalam luralanyo dalam okalo bakalo okalo bakalo orang lauli dapat dinanti mae orang lauli dapat dinanti orang ko anggan sayang orang ko anggan de apo kadayo orang lako anggan jang orang lako anggan de apo kadayo Ari saulai orang Cino pulang ke kampung Baduo karam di lawitan sorang tercapai tanah tapi banian ayam kadi sabung sembalang di pawitan onyang tali tarantang batang isi o sansai lai tali tarantang batang isi Rami la balai rampungasan Rami menjalang patang-patang Ola malang nan punyo ayam Odi labakuku di kandang urang O sansai lai
labakuku di kandang urang lain.